Lǧnan izegzawen yettarran aṭas n lfakya, issefraḥ ul n bab-is. At uxxam tetten ṛwan deg tɛawant-is. Lfayda seg ssuq yettaččar lǧib n bab-is. Ɣas ma deg ccetwa d tafsut d leɛtab i win ikerrzen ineqqcen wakal, ittaf deg leɛtab-is usteɛfu, tili d tasmuḍi deg uẓɣal unebdu. Tiẓurin d ddellaɛ d tibexsisin deg lexrif, d wayen ara yeččaren tikufa i ccetwa. Iwakken ad yerbeḥ mliḥ ɣef tmurt-is, issefk-as i lǧnan akal lɛali d waman iṭuqqten. Mebla wigi, bab lǧnan ad issexṣer tazmert-is ɣef wulac. Ur yesɛi ula lxeḍra d lfakya yelhan. Zik Ṛebbi ixleq Sidna Adem d Ḥawwa tameṭṭut-is, issers-iten deg leǧnan n Ɛiden iwakken ad felḥen leǧnan-nni, Adem ad t-iɛass, ad iqewwet iman-is d tameṭṭut-is. Nessen deg leǧnan ṭuqqten waman, alaxaṭer llan rebɛa isaffen. Daymi illa mkul ṣṣifa lfakya i lqaɛa. Ulac ayen ixeṣren, ulac isennanen d wayen ittcerrigen, ittǧerriḥen, ulac nneqla iseqqin bunadem, diɣen ulac akal n dir, alaxaṭer ulac ddnub, ayen ixleq Ṛebbi ikemmel. Ṛebbi issufeɣ Sidna Adem d tameṭṭut-is deg leǧnan, alaxaṭer ɛaṣan-t. Issufeɣ-iten deg umkan n lbaraka ɣer umkan n ṭṭiq d leɛtab. Inna-yas Ṛebbi i Adem: "Deg wass-a lqaɛa tettunɛel f ddemma-k. S leɛtab ara teččeḍ seg-s ṭul leɛmer-ik. Ad ak-id-aru isennanen d ucikaw, ad teččeḍ leḥcic n lqaɛa. S tidet, deg udem-ik ara tsetteḍ aɣrum alma tuɣaleḍ ɣer wakal." Leɛtab n lqaɛa ilan tura i bunadem d leɛquba n Ṛebbi ɣef ddnub n Adem. Ulawen-nneɣ zdat Ṛebbi llan am leǧnan. Wa ila am akal iqquren, ur d-nettarra ara ayen i s-iɛejben i Ṛebbi. Wayeḍ ila am leǧnan iswan swaswa, i d-ittaken lfakya-s di lweqt-is, iferrawen-is ur ttisliwen ara. Acḥal i yella lxilaf! Ma nettaǧǧa-s i Ṛebbi ad ikerrez ulawen-nneɣ, ma nettaǧǧa-s ad izreɛ deg-sen mkul lxir sɣur-s, ad nili am leǧnan izegzawen, ittaken lefraḥ mačči kan i Ṛebbi, win i aɣ-ixelqen, lameɛna taseddarit, lbaraka i wid i aɣ-d-izzin. Ma nesɣar ulawen-nneɣ ɣef ufus n Ṛebbi, ulawen-nneɣ ad uɣalen am akal n ṣṣeḥra, ilan mebla nnfeɛ, ittarran kan isennanen d ucikaw. Iwakken ad nefhem mliḥ ayen yebɣa ad aɣ-yesseḥfeḍ Ṛebbi, iǧǧa-yaɣ lmital. Ata yiwen ufellaḥ iffeɣ ad izreɛ. Mi la izreɛ, kra iɛeqqayen sebḥen-d deg ubrid, usan-d ifrax ččan-ten. Kra nniḍen sebḥen-d deg umkan iḥesben, anda ur sɛin ara aṭas deg wakal. Mɣin-d imiren, alaxaṭer ur ufin ara akal lqay. Lameɛna mi d-icerreq yiṭij, rɣan, qquren, alaxaṭer ur sɛin ara iẓuran. Kra nniḍen sebḥen-d gar isennanen, isennanen gman, ɣemlen-ten. Kra nniḍen sebḥen deg wakal lɛali, rran-d lɣella, yiwen uɛeqqa irra-d 100, wayeḍ 60, wayeḍ 30. Kunwi ismeḥsisen i lmeɛna n lemtul ufellaḥ, ataya lmeɛna. Mi isel walbeɛḍ i wawal n ddura, ur t-ifhim ara, ittas-d Iblis, ixeṭṭef ayen ittuzerɛen deg wul-is. Wagi d win ittuzerɛen deg ubrid. Win ittuzerɛen deg imukan iḥesmen, deg umkan iḥesmen, d win isellen i wawal, iqbel-it imiren s lefraḥ. Lameɛna ur yesɛi ara iẓuran deg iman-is, ur ittdumma ara. Mi ara yili ṭṭiq neɣ aqehhar ɣef ddemma n wawal, imiren ad yaf deg ssebba uɣluy. Win ittuzerɛen gar isennanen d win islan i wawal, lameɛna idebdeben lqurn d rrzeq axeddaɛ, ɣemlen awal-nni, ttarran-t mebla nnfeɛ. Win ittuzerɛen deg wakal lɛali d win isellen i wawal, ifhem-it, ittarra-d lɣella, yiwen uɛeqqa ittarra-d 100, wayeḍ 60, wayeḍ 30. Ilzem-as i mkul yiwen ad imeyyez wul-is zdat Ṛebbi, ad iɛqel ma yesɛa ul iqeblen awal Ṛebbi s nniya, neɣ win i t-inekkren. Ḥaca win ara iqeblen awal Ṛebbi s nniya, s lekmal, ara yerren lfakya lɛali iɛejben i Ṛebbi deg tikli-ines. Ur ikfi ara ad imleḥ wakal deg leǧnan n bunadem. Ma ulac aman s ṭṭaqa ara icufen zerriɛa ara yessegmen nneqla. Ṛebbi ihedder zik s uqemmuc n nnbi. Yenna-d ad smireɣ aman ɣef akal ifuden, d iɣeẓran ɣef akal iqquren. Ad smireɣ ṛṛuḥ-iw s lbaraka ɣef dderya n lqaɛa. Tarwiḥt-nsen ad tili am lejnan iswan swaswa. Wagi d lebɣi n Ṛebbi i wat lqaɛa, ibɣa ad ten-ibarek, ad ten-yerr d lbaraka. Lameɛna, am akken Sidna Adem issexṣer ccɣel n Ṛebbi yesɛa s win-s, akka agni acḥal d abrid ur nesɛi ara nekkni lbaraka n Ṛebbi deg tudert-nneɣ, d tikli-nneɣ, alaxaṭer nettɛasu-t. Ṛebbi ibɣa ad nerr lfakya deg tikli-nneɣ. Lfakya yettarran lɛaḍima i yisem-is, alaxaṭer f annect-agi i aɣ-ixleq. Ibɣa ad izreɛ deg wulawen-nneɣ awal-is, ad iseggem awal-nni s waman n tudert. Aman-agi n tudert ittuceggeɛ sɣur Ṛebbi i kul win iffuden ɣef lḥeqq d lxir n Ṛebbi. Ḥessiset! Yenna-d Ṛebbi akken i yettṣubbun deg yigenni lehwa d udfel, ur ttuɣalen ara ɣer dinna alamma swan ṣṣaben n lqaɛa, ssemɣin nneqlat, alma fkan zerriɛa i ufellaḥ, aɣrum i win itetten. Akka i yella awal-iw i d-iffɣen seg uqemmuc-iw. Ur d-ittuɣal ara ɣur-i mebla nnfeɛ, mebla akemmel lebɣi-inu, d wayen ɣef i t-ceggɛeɣ. Awal n Ṛebbi am zerriɛa idder, yesɛa tazmert ad ixdem deg wulawen-nneɣ i wakken ad nerr lfakya lɛali s tikli yeṣfan. Ma nesɣer ulawen-nneɣ ɣef awal n Ṛebbi, ɣef aman n tudert ara yilin, ad ilin kan isennanen d ucikaw deg tikli-nneɣ. Ṛebbi yenna-d i yiwen iqeblen awal-nni s nniya, ad tali tayda deg umkan usennan, ayagi ad yili d lḥerma i Sidi Ṛebbi. Ṛebbi iɛreḍ-iken. Kunwi yeffuden, asent-d ɣer waman, smeḥsiset-iyi ihi tarwiḥt-nwen ad tidir. Ɛeddan 700 iseggasen deg imi ttwaketben imeslayen-agi. 700 iseggasen uqbel i d-yusa Sidna Ɛisa. Netta yenna-d win itessen deg waman n ddunit ad ifad diɣen. Lameɛna win ara yeswen deg waman-nni ara s-fkeɣ, ur ittfad ara maḍi, lameɛna aman-nni ara s-fkeɣ ad uɣalen deg-s yiwen n lɛinṣer deg waman ittgiggen alma d tudert n dayem. Win yesɛan lɛinṣer deg waman deg leǧnan-is, bessif ad yesɛu lfakya d mkul ṣṣifa n lxeḍra lɛali, ula d tazegzawt deg lweqt n ssmayem. Lɛafu n ddnub am aman, sɣur Sidi Ṛebbi i d-yusa. Ittak-it baṭel i medden f wudem n Sidna Ɛisa. Lɛafu n ddnub am aman i win ifuden nezzeh. Mebla lexlaṣ awi-t kan, dɣa ini lḥemdullah. Mebla aman irkul ad mmten, nneɛma ur tettili wara. Akkenni mebla lɛafu dayen deg ddnub mmuten merra. Lɛafu n ddnub am aman d tikci ittak Sidi Ṛebbi. Mačči s lecɣel-nneɣ yelhan, s laman ara t-id-nawi. Lɛinṣer n waman deg-k ad yili tura. Aman-nni ttgiggen ar laxert s Sidna Ɛisa. Am aman i yella lɛafu n ddnub. Aman-nni yettak-it Ṛebbi s Sidna Ɛisa. Ḥedd ur yezmir ad yidir mebla aman. Ḥedd ur yezmir ad iruḥ ar lǧennet mebla lɛafu n ddnub. Ittwakteb win ur nettkabar ara mmi-s Ṛebbi, Sidna Ɛisa, ur ittkabar ara baba-s i t-iceggɛen. S tidet qqareɣ-awen, win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛeɣ, isɛa tudert n dayem, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert. Ṛebbi ifka-aɣ awal-is. Ma ulawen-nneɣ qeblen-t am akal lɛali, diɣen qeblen lɛafu n ddnub i d-ittak Ṛebbi s Sidna Ɛisa, illan am aman-nni n tudert, ad nesɛu lbaraka. Ad neddu tikli lɛali s tazmert n waman-nni ilan deg-neɣ am lɛinṣer ittgiggen ar laxert. Kunwi ḥessisen ass-agi, leǧnan-nwen ifut, lqaɛa teqqur, ulac aman, ulac lɛinṣer n tudert ara isekren nneqla i tt-iselyun. Ɛni akka llan ulawen-nwen? Asemt-d ɣer win izemren ad ken-isseḥlu. Deg-s ara tafem mačči kan ayen ara ken-isseṛwun i cwiṭ n zzman am lefṛaḥ n ddunit, lameɛna Sidna Ɛisa yezmer ad ikkes fad deg ulawen-nwen. D netta i d-yusan ad ikkes ssebba n fad, yeɛni ddnub. Ddnub i itetten deg wulawen-nwen am akken terka tettett iẓuran n nneqla. Ṛebbi ittqellib lfakya i d-ikkan deg wul iṣeḥḥan, iṣfan. Ṛebbi ibɣa ad neččar s lfakya lḥeqq ilan s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i lɛaḍima d uḥmed Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad isseḥyu tirwiḥin-nwen ittiselyun s tazmert n ddnub ilan deg-wen. Ad ken-yefk lɛafu n ddnub d lefṛaḥ d lehna s Sidna Ɛisa, ilan am lɛinṣer n waman ittseggigen deg-neɣ, i aɣ-isseǧhden i tikli n lɛali arma d laxert. Awfan ad nili akk akken i yebɣa Ṛebbi, ad nili am lejnan iswan swaswa i lɛaḍima-ines.